Чӑвашоргтехника пӗрлешӳ республика кунӗнче вӗр-ҫӗнӗ ҫурт хута ячӗ. Аслӑланнӑ предприяти уйӑхра тата 500 яхӑн апат янтӑлакан хатӗр туса кӑларасшӑн. 100 миллион тенкӗлӗх япала хатӗрлесе сутлӑха тӑратма тунӑ килӗшӳсем предприятие теветкеллӗрех пулма хистеҫҫӗ ахӑртнех. Ҫӗнӗ ҫурта хута ярса 50 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме шикленменнине те ҫакӑнпах сӑлтавламалла. Чикӗ леш енче хапӑлласа йышӑнакан тавара яппунсем те кӑмӑлларӗҫ. Чӑвашсем ӑсталанӑ техникӑна футбол чемпионатне ирттерекен хуласенче те усӑ курнине шута илсен ӗҫме-ҫиме янтӑлакан хатӗрсем валли хывнӑ 120 миллион тенкӗ инвестици пархатар кӳмеллех. Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ ку тӗлӗшпе уксахламасть-ха. Тивӗҫлӗ шалупа тивӗҫтерме пултаракан предприяти халӗ транспорт шӗвекӗсемпе тӗрлӗрен газ турттармалли контейнерсем тума тытӑнчӗ. Кунта калӑплакан паха япаласене те Раҫҫей тулашне ӑсатасшӑн.